A kɔn a la ji̱ raan Kuɔth. Ɛ wä ca dhɔrun peni kä lia̱a̱ cä ji̱ duɔth ji̱n kä ruaadu ti kɛ luɔth nhiam Kuɔth kä ji̱n puɔ̱nydu bi ce̱tkɛ Samuel. Bidio mɛni mi ruacɛ thi̱n ɛn täämɛ. Jɛn ruacɛ ɛlɔ̱ŋ kä puɔ̱ny ti ŋuan ti dee tik raan dee jɛ gɛr rɛy jiɛth kä lɔaac. Ala puɔ̱ny ruacɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ a ŋot ki̱n yɛn wä guic ɛ ɣöö gat kɛl tëëkɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ kä family min ci dap kä ji̱n gat kɛl cikɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy community Nuääri kɛɛliw. Thop bi tha̱a̱n kä wä thukä min go̱o̱ri jɛ nɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn rɛy tëëkädiɛn ci tëkdiɛn cɛ jiääk. Ram kɛl ca dhɔkdiɛn ca peni kä lia̱a̱ cɛ jɛ guic ɛ ɣöö ci lia̱a̱ ca jɛn guun ŋuani diaal. A kɔn a la ji̱ raan Kuɔth. Ɛ wä ca dhɔrun peni kä lia̱a̱ cä ji̱ duɔth ji̱n kä ruaadu ti kɛ luɔth nhiam Kuɔth kä ji̱n puɔ̱nydu bi ce̱tkɛ Samuel. Samuel mɛ ca bä dap rɛy kɛ ni̱n in jakä man jɛn puɔ̱nydɛ cua gat kɛl kä man duŋdɛ a wä dhɔr Hili kɛɛliw cua Samuel cua bä kap ni jɛ kuäär ɛn gat kɛl kä man. Kɛ kui̱c mɔ raan Kuɔth mi lar ɛ jɛ ji̱n kɛl kä muɔɔr ɛ ji̱n kɛl dhɔrun ɛn Kuoth ɛ tekɛ buɔ̱m kɛɛliw bɛ tiɛm mi gɔaa bɛ rial ɛ kɛ ji̱ kɛ cɔt Jesus. Dee gaat ku thuk kɛ lia̱a̱, gaat ku cikɛ thuk kɛ lia̱a̱, but ŋut ɛ tëëk. A lar ji̱ ɛn tëk duŋ ɛmɔ mi wi̱cdɛ yap puɔ̱ny Yecu Kritho, te ni Yecu Kritho nhiamdu. No matter of what, ɣöö ci gaat thuk kɛ lia̱a̱, ɛn ji̱ puɔ̱nydu bi Kuoth bɛ bi di̱i̱t la̱t kɛ gatdu kɛl ɛ te thuk kɛ ciɛ Jesus. Gatdu kɛl ɛ te nhiamdu mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ ŋuan gan. Nɛy ni ŋuan cikɛ bath kɛ nɔŋ i̱ ɣöö ŋuan gaat. Pay lɛ ni ti gat riɛk mi ti gat wäl cikɛ ni riɛk nyɔk gɛr kɛ naŋ wäl diaal. But mi ti gat kɛl mi ŋäc Kuoth, mi ti gat kɛl mi ci ŋi̱eec ɛ gɔaa, daa pay lɛ dee ciöt kɛk. Kɛ tëë gaat in ŋuan ti thil luɔt. Rɛy ciɛŋä tëëkɛ Nuäärä. But tëë gaat in ŋuan ti tekɛ luɔt kɛ ci gaat in ŋuan diaal thil luɔt. Ci di̱t ni ɣöö ca jɛ dap ɛ ŋuan, but di̱t ni mi te rɛy cärädun. Tëëkɛ gaat da̱ŋ wäl ti la̱nykɛ gat kɛl dhɔriɛn. Ɛ thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k? Ruac ɛmɛ ɛ thuɔ̱k, tëëkɛ gaat da̱ŋ wäl ti la̱nykɛ gat kɛl. Kua̱c ilɛ la̱r ram ɛ tekɛ gat kɛl, ram ɛ ci dhɔr ɛ thuk kɛ lia̱a̱, ŋäcni ɛ ɣöö gatdu kɛl ɛmɔ tëëkɛ luɔt, lenyɛ gaat wäl ti thil luɔt kä wandɛ. Aleluya. Duŋdɛ ɣöö mi ji̱n gaat wäl kä guur kä muɔɔr, rial i̱ ca̱ru kä kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi mi gɔaa ni ɛn bi la rɛy do̱r Nuääri, bi mi gɔaa ni ɛn bi la rɛy dhuaarun. Cu tëkdu kɛɛliw, cu gɔɔy muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cu gɔɔy tëëk kɛɛliw, cu jɛ thuk kɛ lam in thil luɔt, bi diëëth ku bikɛ kul nöök jal lɔaac. Please, rial i̱ ca̱ru kä kɛ ɣöö tëkdu kɛɛliw yiɛn ni puɔ̱ny Yecu Kritho. Rial i̱ tëkdu kä kɛ ɣöö tëkdu kɛɛliw yiɛn ni puɔ̱ny Yecu Kritho. Ruacɛ kɛ ni diaal tekɛ jua̱th mɛ te kɔn nyuur ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ram kɛl wee rɔɔdɛ jiɛ jiɛ köl ɛ dɔ̱ŋ mi̱eth kɛ jɛ bä. Kɛ mi la cɔl wä wum nath la ŋiɛth kɛ ni ca wumdɛ kiɛ juuc. Bat ɛn walɛ ja luaak ɛ kɔn kɛl. Min kualɛ la̱ri ɛ ɣöö ji̱n te Yecu tëëkɛ mi go̱o̱rɛ nhiam kä ji̱. Mɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ jiɛ jiɛ köl kɛ jɛ mɔ tëëkɛ mi go̱o̱rɛ Yecu ɛ nhiam kä ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn pär puɔth ɛn te nhiamdu min ci Yecu la nhiamdu. Ji̱ cucɛ pär wec ɛn walɛ kɛ ɣöö ci tëk. Aleluya. Min te nhiamdu min ci Kuoth la nhiamdu cucɛ pär wec ɛn walɛ ci tëk. Tëk käm Kuoth ɛ ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi di lat kɛ jɛ cucɛ pär wec ji̱ kɛ ɣöö ci tëk. Ci tëk pɛn gua̱a̱ duŋdɛ ɣöö tëëkɛ mi ci Kuoth la nhiamdu mi di luäk nɛy kä di luäk dur kä di luäk ŋuɔ̱ɔ̱rä diaal. Aleluya. Min ci Kuoth la nhiamdu min te ji̱ jakä tëëkɛ jɛ läli min te ji̱ jakä tëëkɛ jɛ kɛ cuɔr Jesus. Ciɛ riɛk ɣöö dee ran tekɛ juey di̱i̱t ɛ tɔ̱ɔ̱cä duŋdɛ ɣöö tëkdu kɛɛliw lä ni Yecu Kritho. Yecu Kritho ɛn ni problem ɛn ni riɛk ɛ ji̱ jekɛ ɛ ci rɔɔdu thiɛŋ puɔ̱ny Yecu. Ɛ riɛk ɛ ci jekɛ rɔɔdu. La lar yɛ bɛy da̱ŋ mi jek raan kä rɔɔdɛ. A la ram mi jek riɛkɛ ɛ cɛ te puɔ̱ny Yecu Kritho ɛ ram ɔ ci da̱ŋ ɛ jek kä rɔɔdɛ. I̱ bɛ kulɛ wä ben kä Yecu kɛ ca̱ŋ riɛkädɛ a wa̱a̱ kä Yecu tha̱a̱ŋ nath ɛ tämɛ. Ci kɛn te luaak Kuɔth kä la kɛn pathɔri a cɔɔl inɛnɛ. Raan a jɛ li̱w bia kuɔnyɛ jɛ pathɔri. Na kɛn Kuoth ŋäc kɛ nhiam, number one. Na kɛn Kuoth ŋäc, canɛ Kuoth ŋa̱c ɛ kɛn kɔn ili̱w. Ca kɔn ili̱w ɣöö nɛnɛ tëë ram mi dee wä laŋ muun. I̱ cɛ ku li̱w kuanɛ laŋ muun kɛ ɣöö nɛnɛ ba dueer wä päl cɛ wä muun. Why? Ala wun mi riɛŋ kɛ Lazarus cikɛ na la ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca Lazarus jiök kɛn gaan mɔɔri dee piny. A kɛ kuɛn ruaacni Moses kɛ ɣöö ka tetdɛ Ka tetdɛ diɛn. Ciɛ ɣöö ca raan lɛ ja̱k. I̱ jɛn bikɛ wä liɛŋ kɛ jɛ mɔ. Why? Ɛŋu cikɛ liɛŋ ɔ kɛ jam tetdɛ diɛn? Ala kɔn kä ɣɔw bɛ jɔɔc i̱ banɛ rɔ da̱a̱k ɛŋui, banɛ rɔ da̱a̱k ɛŋui. Mi ɛ jɔɔc i̱ canɛ te rɛy Kuɔth. Ɛ kɛ kɔn ji̱ Kuɔth. Banɛ kɛ wä ri kɔn diaal in jek kɔn ala ji̱ Kuɔth, banɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ duel Kuɔth. But mi tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk ala tuɔɔk raan, mi tuɔɔk ala ji̱ raan. Lɛ sec kɔn la kɔn a lar kɔn Nuääri ɣöö nɛnɛ duŋdan ɛ pälikä, te kɔn pälikä, te kɔn pälikä. But tëëkɛ criteria ni ti go̱o̱r pälikä kɛn ti ci pälikä go̱o̱r. Lɛ sec wanɛ lar ɣöö nɛnɛ mi ram pal kä Ŋundɛŋ kiɛ palɛ ni Kuoth ɛmɔ palɛ mɔ ba pastor bä naŋ wakä duɛl kä ɣöö nɛnɛ bia palɛ kä kui̱di. So ti di go̱o̱r kɛn guec. Mi luni ɣöö ŋot kɔn tëëkɛ ŋäcni mi te nhiamdu tëkdu kɛɛliw mi ciɛŋ a puɔ̱ny Yecu Kritho. Tɛn puɔ̱ny Yecu Kritho. Ɛ walɛ in a kuac tuaŋ i̱ yɔm i̱ ci riɛk wä tuɔɔk la liŋ ni la ni ca lak kiɛ ka̱n lak wa pastor wä moc riɛk ca lak kiɛ ka̱n lak. Ey, ka̱n lak dun a kɔn gaat kɛ diaal kɔn a thi̱n ɛ nɛy ley luaak but puɔ̱ny ɛ ka̱n lak. Ɛ? Cɛ nɛy tin ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ riet ɛmɛ dee la̱t yɛ yɛn gua̱n di̱t ni kɛ man di̱t ni. Nɛ kun dee jɔk di ka̱n lak nööŋ kä rɛy Kuɔth kɛ ɣöö ci gaatkiɛn diaal bɛ rɛy Kuɔth. Nööŋ kä rɛy Kuɔth.